My people. Since on the 27th of April, wey Yoyoyo and Judo Ekwensu, dem come announce for social media about their relationship. Yoyoyo, na he come out come tell us say this his colleague in dey kelewere am o. In fact, he say he wan marry his colleague o. Say because the colleague don born for am. My people, una need to follow me see wetin person dey do person. That time wey Judy Ekwensu and Yoyoyo came out to announce that on the 27th of April, wey dem come out so to come announce their relationship on air. Dem don already dated for 7 years. Secretly. Make you take know say that woman can kpai somebody. She has been sleeping with somebody else's husband secretly for 7 good years. My people, for 7 good years, Juju Ekwensu, the gold digger, the amosu nwụrụ anwụ, has been sleeping with somebody husband, even planning to kpai her. And the husband said, "No, don't kpai her. We need her around." My people, make una dey listen to me o. Make una for see wetin person e dey do person o. Very, very important. Now, this life, eh, e no balance. If you think say e balance, you are lying. Because e no balance at all. You see, Yoyoyo and Juju Ekwensu, dem be Ekwensu, Jezebel, both of them. The matter wey I wan hear go shock una. The father said e dey date the pikin when the pikin dey husband house. Initially, he was not in support. He tell am say, "No, I no like this thing, no." Say Judy Ekwensu say he no dey ask for anybody opinion. Somebody like it or somebody don't like it. He say he no dey ask anybody opinion. That he must follow Yoyoyo. So Papa come say dem no get any choice than to accept to her terms and condition. Okay. So they accepted it. Now, where the matter come dey tie wrapper be say Yoyoyo and Judy Ekwensu, they reach an agreement. This life. Him father said they carry the children comot. Then he think say the children dey stay with Yoyoyo and Judo Ekwensu. He said no. That one no be wetin dem dey do. Na cause okay, wetin dem dey do. Make you know how Judo Ekwensu wicked reach o for him life. Is a wicked woman. He denied the children to see their father. The Mr. Bassey went to court, fight just to be in his children's life. Why Judo Ekwensu denied him with una actor? They refuse. They no allow her. They no allow him to dey for the life of his children. They deny him ourselves. He tried everything. He could not get to his kids because of Yoyoyo and Judo Ekwensu. They did everything by their power. The Yoyoyo used his connection that Mr. Bassey will never see his own children. Where the man fight and fight and fight, he come see say it's not going anywhere because court will tell them to bring the kids, they will not bring the kids. Court will give them date, Judo Ekwensu will not go. Court will send people, find and go ask, they will not see Judo Ekwensu at home. So na so they do this man, they throw this man up and down until the man come finally give up, come go marry. According to Judo Ekwensu papa, he say one day na person come call and say, ah, we see your grandchildren for Onitsha make market. They dey hawk. They dey stay with somebody. My people, Yoyoyo and Judo Ekwensu pack the children for Mr. Bassey house, carry them, go exchange for money ritual in Onitsha. Now, you go say you no understand wetin dem mean by money ritual in Onitsha. He carry and give them. He said the children give those people. Say make dem use them do whatever they want. Them no want the children. Say na them born these children. If na ritual or anything wey the people want use am do, say make dem use the children take do. They come buy am for Yoyoyo and Judo Ekwensu and these children. They come pay, give these two people. Now the money wey they pay, then they start life for Enugu. After so many years, the person wey buy the children come say no. He no go fit sell the children out for ritual. He better use am, use them dey hawk. He go use the children take dey hawk until he get the money back. So the children now working for him. They say no where they carry they go for farm for bush, where nobody fit dey see them, my people. So na there Judo Ekwensu dey. They do the thing. Nobody knows. One day they mistakenly come come Onitsha market. Now somebody come call the father, say, "Come o, we see your grandchildren." Say, "Where?" Say, "Onitsha main market." I say, "No," say, "They with you, Judo Ekwensu." Say, "No, see if you see them, they dey pick something for bin, they chop." Now the man go say, "God forbid. Make he take him eye go see wetin dey happen." My people, na im dem say the man come take him eye come see. True, true. The person wey he see, na him grandchildren. Na so he come take thief the children comot from the people wey dey keep am hand. The matter no end there. When the people come dey find am, somebody come tell say na one man come carry them. Na so this man come call Judo Ekwensu say, "Ta, he don pay you money o. How dare you come pack the children back? I thought you told me you don't have anything to do with them." Say no, he no get anything to do with them. No be him pack them. He go find am. Judo Ekwensu come find, come call the person. "No be me o. Na my mama and papa. Make una go meet my mama and papa. I tell una say una use them for ritual. Why una go dey sell them go Onitsha main market? I wish they no dey alive now. Nobody for see them." This one na wetin mama dey talk about her own children. The matter no end there o. Do you know that Judo Ekwensu went to his Instagram handle, deleted all the picture wey he snap with Mr. Bassey and his children? He comot am for system. That they are not part of his life. They are not existing. The only children wey he know na the two children wey he born for yo yo yo. The rest one, he no born pikin. He don already use them for ritual. So therefore, he no get pikin anywhere. Nothing concern am. Concern any pikin, my people. Una dey hear me so, my people. Before he delete am, he no know say we don quick us that time. Carry the picture, we quickly save am, come keep am. Dey wait for the rainy day to use it, my people. Nothing. Person no dey see o. Nothing person no dey hear o. Una don see wetin dey happen now. For those of una wey dey ask question about Judy Ekwensu, una hear this story. Now, the thing wey dey bring problem now for inside this matter now, now I wan tell una so. When Judy Ekwensu sister come go home, go see parents, he come go snap picture with the children. Come post am. Na then he come vex say, "Ta, why will his sister go and post those children wey he don kpai already? He don already sell them for ritual. Because of those children now, dem dey draw them money." Say make he and Yo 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 come pay back the money wey dem pay. Where he go see money take pay right now? Na there be wahala wey dey for ground so wey me I wan dey talk so, we never finish. You see where we dey take leg dey go? Una see am say where we dey take leg dey go still far. Where we are going is still far. E no near at all. The matter is still long for inside Abule Egba. Yo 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 does not love the children. Judy Ekwensu does not love the children. Her own is kpai, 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 ritual, money, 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 money. At the end of the day, his father now dey tell us say, Judy Ekwensu take his children take do ritual just to be with Yo Yo Yo. Judy Ekwensu kpai his own children. Just to be with Yo Yo Yo. So my people, person wey e kpai him own children just to be with cassava, na him no go fit kpai somebody else children. Person wey e choose to kpai, na him no go fit kpai somebody else children. Abeg, make una answer me. Who choose to kpai, na him no go fit kpai somebody else kids. What the person no go fit do? Wetin Judy Ekwensu no fit do does not exist. A woman that can kpai his own children, first children, for real marriage, because Mr. Obasi pay bride price, he do wedding. The person that can give up life sell, do ritual for children. Tell me wetin you no fit do again. Tell me wetin you no fit do on somebody else pikin. You don kpai them, you don sell them, you don forget them. You say make una move on. You no get children. The only children wey you get, na the one wey give you yo-yo. The rest have kpaied. And you don forget them. Nothing. Make am go back to those children. My people, make una follow me share this video. You don delay them. If you go e platform now, you no go see anything. He has deleted everything wey e concern anybody. She don delete everything. No want am for e life. E no want am for where near am. She life. Oh, some women. How far can you go? This is called betrayal of your own innocent kids. Make una follow me share this video. Love and like it. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless.